Eis-profesores kontratadu promete hapara ona manifestasaun hasoru Ministra Edukasaun no fó fiar ba Parlamentu Nasionál hodi rezolve sira-nia problema. Kuarta-feira ne'e, portavós Agostinho Pinto ba jornalista sira hafoin hala'o audiénsia ho Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay katak, eis-profesores kontratadu sira-ne'e mai aprezenta razaun fundamentu ne'ebé mak sira hasoru ho Ministra Edukasaun to'o ohin loron. Nune'e husi Parlamentu Nasionál foti ona desizaun fó tempu ba Ministra Edukasaun buka solusaun oinsá mak halo diálogu ho funsaun públika, inklui Parlamentu Nasionál no mós eis-profesores sira-ne'e. Presidente Parlamentu Nasionál, doutora Fernanda Lay, tanba simu ami-nia karta audiénsia ne'ebé ami hato'o mai ne'e, i ohin ami aprezenta razoens fundamentus ne'ebé maka lori ami to'o prosesu ne'e to'o ohin loron, liuliu hamutuk ho Ministra Edukasaun nian problema ida-ne'e. Katak tanba lei ne'e rasik la permite ami atu bá iha bolsa kandidatu. Tanba ne'e maka ohin loron ami nafatin halo demonstrasaun ko'alia. Ne'ebé ohin ami relata situasaun sira-ne'e, razaun fundamentu sira-ne'e ba Prezidente Parlamentu Nasionál, Presidénsia rona di'ak, hato'o mós ninia solidariedade ba ami, i Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál husu fó fulan ida ba nia atu buka solusaun diálogu ho Ministériu Edukasaun no Komisaun Funsaun Públika, i Exelénsia mós husu para ami hapara ona manifestasaun. Ne'ebé ami mós sei rona ida-ne'e, i sei fó fiar tomak ba Prezidente Parlamentu Nasionál, nu'udar mós reprezentante povu iha órgaun soberanu. Eis-profesores kontratadu sira-ne'e la tuir ona bolsa kandidatu ne'ebé governu prepara ona, tanba hatuur iha dekretu-lei katak iha ingresu espesiál karik la preenxe rekizitu ingresu espesiál, tenke iha fali kontratu ba eis-profesores iha tempu ne'ebé determinadu. Prezidente Parlamentu husu para la husu ami para atu bá iha bolsa kandidatu ne'e tanba ami aprezenta razaun saida mak fundamentu ami labele bá basis kandidatu ne'e tanba se hatuur ona dekretu-lei ne'e katak iha rua de'it ba profesór kontratadu ida. Ida ba ingresu espesiál, se karik nia la preenxe rekizitu ingresu espesiál, tenke hetan fila fali kontratu tempu indeterminadu ba profesór sira ne'ebé la preenxe rekizitu hodi hala'o funsaun administrativa iha eskola. Ne'e maka lei ne'e hatete. Ne'ebé, klaru, pozisaun ami-nian katak ami sei la partisipa iha teste bolsa kandidatu. Nune'e mós Prezidente Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, Armando Lopes hatán, to'o agora seidauk iha solusaun kona-ba problema eis-profesores kontratadu ne'e, no Parlamentu Nasionál sei konvida Ministra Edukasaun, inklui Komisaun Funsaun Públika, hodi buka solusaun hamutuk. Problema durante ida-ne'e ami akompaña. Ida-ne'e ohin primeira vez ne'ebé halo audiénsia. I ohin audiénsia, se ami katak imi hotu hatene katak ita seidauk iha solusaun, maibé em prosesu. Ida-ne'e mak ohin la'o durante oras ida ka oras rua. Ami ko'alia ona katak buat ne'ebé sira ohin hato'o ne'e, ami sei enkamiña tuir prosedimentu ne'ebé iha, i aban i bainrua ami sei bolu Ministériu Edukasaun i Funsaun Públika para prosesu ne'ebé. Saida mak komisaun? Ami prosesu mak ne'e katak buat ne'ebé ohin sira aprezenta ba ami, ida-ne'e mak ami rejista para halo prosesu. Ne'ebé ami seidauk hatete katak rezultadu aban ne'e hanesan ita-boot sira-nia hakarak ne'e lae, mas ami sei nafatin. Tuir nia, buat hotu tenke tuir lei no regra ne'ebé iha, no hanesan órgaun lejizlatura iha Parlamentu Nasionál, ninia funsaun maka fiskalizadór no lejizlasaun nian, ne'ebé fiar katak bele buka solusaun tuir funsaun Parlamentu Nasionál nian ne'ebé eziste ona. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.